kawan. Halo kawan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Joran Elek ya kawan. Nah, dan kali ini kita kembali lagi mancing kawan. Dan untuk spot, nah ini dia kawan, di belakang kawan, spot kecil kawan, tuh di bawah pohon. Nah, dan untuk kali ini kita mancing tegek lagi kawan. Oke kawan, cara pelampung kawan ya. Dan untuk umpan kita menggunakan jangkrik kawan, umpan andalan itu kawan, jangkrik. Oke kawan, jangan lupa terus tonton dan menyaksikan ya kawan ya. Ada pergerakan kawan. Tungguin aja kawan, biar sambil ditelan aja kawan. Lihat kawan, berlari dia kawan. Iya. Aduh, lepas kawan. Lepas kawan, nggak kena kawan. Mantap kawan, lanjut kawan. Ngamalin nggak kena kawan. Ada pergerakan kawan, lihat kawan, lihat kawan, lihat kawan. Iya. Mantap kawan. Lihat ini kawan, babon bener kawan. Lihat kawan. Mantap kawan. Kita masukkan dulu kawan. Mantap ini. Ada berayaan kawan. Kita coba pancing kawan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga aja masih ada induknya kawan. Udah banget kawan. Gila kawan. Ini anak-anak nanti pedot cok. Woi, babon bener. Ini dia mulutnya. Mantap pokoknya kawan. Nih. Lihat kawan nih. Emang mantap kawan, jos. Harus dimakan kayaknya kawan. Bener nih kawan. Lihat kawan. Perumpusnya kawan. Lihat kawan, kelihatan tidak kawan? Perumpus itu kawan. biarkan dulu biar dua-duanya dimakan. Mantap kawan. Perumpusannya kawan, mulai banyak kawan. Kena kawan. Mantap kawan. Lihat kawan, buat buka puasa kawan. Lihat kawan nih, mantap kawan. Lihat, aduh, mantap kawan. Lanjut kawan.